Once again. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi kita di channelnya Mancing 80. Kali ini saya mengajak teman-teman mancing ikan emas dengan teknik galatama. Di depan saya ini ada bahan-bahan dan alat-alatnya seperti esen dan tepung tapioka atau kanji, dan ini untuk takaran. Ini sih namanya dot. Kalau kami di sini namanya dot untuk takarannya itu. Oke guys, kita lanjut lagi. Ini juga buat takaran suntikan. Oke guys, kita ikuti proses pembuatannya.